Trok bak Honda peugala jinoe. Ha, dia nyan jak deungon tapak. Peurtama cok péng 3 juta, jok Honda keu gob. Meunyoe gobnyan tukang RBT, Honda tacok keu geutanyoe, ngon peue mita raseuki? Ngon peue geubayeue utang geutanyoe? Kon bantu nan nyan cukak meutamah teusét lidah lom. Tamah bagah teusét lidah lom. Berkaitan dengan prinsip riba dalam hutang tidak masuk dalam taradin. Ai, meunyoe jual beli ateueh ridha sama ridha. Bagaimana meunyoe riba ridha sama ridha, jeuet? Han. Hai ridha lôn ilôn bah icok keudeh bungong. Hana haleue riba deungon ridha. Sepakat untuk ridha ateueh meulangeh huköm Allah itu adalah tidak halal. Nyang mutang, nyang peutang, nyang peugala, nyang gala, sama-sama sepakat. Di lôn sepakat, bèk ilèe tingkat boh bak-bak neukoh aju keudroe neuh keudeh nyan. Ilôn cit hana meukujak lé u lampôh lé, kareuna meunyoe ka kupeugala keudroe neuh. Ridha leubeh ridha, nyang peunteng bi neubi péng keunoe 5 juta. Nyan cit hana kujak lé aju. Itanyoe pih cukôp seunang teuh. Bloe bèk payah, ureueng gasien taneumon cekak di geutanyoe. Pajoh aju boh phon-phon beureukan, boh mamplam-mamplam geuh nyan, boh drien-boh drien geuh nyan, lheueh tamutang péng 5 juta bak geuh nyan, jaminan bak drien nyan, bak drien meuaneuk bèk ilèe neuk pajoh na meu-ié jeuet lé. Leubeh zalém geutanyoe daripada awak jahiliyah awai. Liah peugah cit, meunyoe neumutang sinaleh, jeuet lôn jok bèk rugoe neubayeue sinaleh dua ré. Nyan teuma geutanyoe cit, jeuet kugala. Tapi asoe sigala macam nyan ka tanggong jaweueb lôn. Nyan hareuem. Karena prinsip geumala beurangkat dari hutang. Utang na tanggong. Meunyoe eunteuk watèe trok tanggong, Allah hana geukheundak bagi lôn untuk ék lôn bayeue, supaya droen bèk meularat kareuna ka neubantu lôn. Peue jaminan nyang bisa lôn cok nilai daripada lôn peuutang keu droeneuh? Maka joklah jaminan hutang nyang geukheun bainah atau geukheun rahan atau barang nyang dalam gala. Tugaih peue? Tanyoe preh tanggong hutang. Jaminan, maka barang nyang ka tapeuduek sibagai boroh, han jeuet lé tapeubloe, han jeuet lé tapeusewa, han jeuet lé untuk bermacam tapakèk, hanya tangui keudroe, tamanfaat keudroe nyang jeuet. Pakon? Begitu trok tanggong hutang, Allah gohlom geukeundak untuk ék tabayeue, bèk tazalimi ureueng nyang tem bantu geupeu-utang, maka tarelakanlah tanoh nyan untuk geupeubloe, geucok padub utang geuh nyan 5 juta leubeh woe keu geutanyoe. Seulama di dalam tanggong hutang, tanoh nyan milék ureueng po tanoh, kon ureueng peu-utang. Nyang tapajoh jinoe di gampông nyan adalah riba. Ya, geumala model geutanyoe, tapi kon model hinoe di Pantai Bidari. Model hideh bak lôn di Peureulak dan model bak lôn di Cunda. Ya. Trok bak Honda peugala jinoe. Ha, dia nyan jak deungon tapak. Peurtama cok péng 3 juta, jok Honda keu gob. Manfaat Honda geujak laju sigala macam di ureueng nyan. Lantas meunyoe di ureueng gasien tabantu sibuleuen untuk tapeu-utang, lheueh nyan atai ureueng gasien nyan meunyoe gobnyan tukang RBT, Honda tacok keu geutanyoe, ngon peue mita raseuki? Ngon peue geubayeue utang geutanyoe? Kon bantu nan nyan cukak meutamah teusét lidah lom. Tamah bagah teusét lidah lom. Nyoe keuh nyoe nyang neupeugah lôn deuh seolah-olah peuleumah bantu. Nyan model awak nyoe jak lam gampông dum. Nyang peugah koperasi, nyan teumon jih. Ya. Nyan teumon jih. Nyan neulet ju. Ban teurimong lé inoe. Ya. Ma di ureueng geutanyoe asai memang mutang paleng galak geuh. Ini inoe. Na péng kontan jak bloe hana barang, beumutang baru na. Nah, meunyoe mutang na barang, meunyoe kontan hana.